פיין, אונז האלטן דא דף קע"ד עמוד ב'. אמר רב הונא, אמר רב הונא, דארט האלט, ניין I'm sorry, אונז האלט מיר פארדעם. וכן היה רבי שמעון גמליאל אומר. וואס איז די נושא פון אונזער משנה? אונז האבן גערעדט וועגן א ערב. so, ערשט האבן מיר גערעדט פארוואס איז א ערב משעבד וויאזוי מען ווייסט, וועלכע פסוקים. מ'האט געזען נעכטן אז א ערב איז משעבד אלס א מושג וואס הייסט נישט אז קנין ערב, בהאי הנאה אז איך בין דער וואס מ'פארלאזט זיך אויף אים וועגן דעם בין איך זיך משעבד. נעכטן איז די שמועס געווען צו ווי אזוי די סדר הגבייה גייט ביי קבלנות, ביי ערבות, וועלכע לשונות זענען מיינען ערבות, וועלכע לשונות מיינען קבלנות. מ'איז אריין נעכטן אין א שטיקעלע סוגיא דא, וואס געשעהט אויב די ערב, אויב די ערב האט געצאלט, צו מ'דארף אים צוריק צאלן, ווען הייסט די די ערבות meaning, צו פרי, לכאורה רעדט מען אין די case פון א מלווה על פה, און וועגן דעם איז דא א שאלה פון פריעת בעל חוב מצוה אדער נישט. meaning אפילו די טאטע איז געווען שולדיג פאר יענעם געלט בשטר, אבער ס'קען זיין אז די געלט וואס די יתומים זענען שולדיג פאר די ערב איז א מלווה על פה, און דאס איז א מצוה, א מלווה על פה איז נישט קיין שעבוד, ס'איז נאר א מצוה און דאס דארפן זיי נישט טון. פיין, דאס איז געווען נעכטן די שמועס, לאמיר גיין ווייטער. איז געשטאנען נאך א דין אין די משנה, די דין אין די משנה איז געווען אזוי, אז ווען איינער האט זיך אונטערגענומען ערבות אויף א כתובה איז דא א potential problem. פארוואס? ווייל ווייל דא דא א מאן, א מאן און א ווייב זענען חתונה געהאט, און אויף די כתובה שטייט אז אויב גייט ער איר אפגט'ן געט ער איר די דירה אין מיאמי לאמיר זאגן, און ער האט גענומען א ערב אויף דעם, יעצט זיי האבן זייער גוטע שלום בית זיי זענען broke, וואס זאל זיין? א דירה אין מיאמי קען אסאך העלפן פאר איינעם וואס איז broke. איז יעצט איז זיי מאכן אפ אזוי, מען גייט זיך גט'ן, און מען גייט, אונז האבן דאך נישט קיין געלט, right? די פרוי גייט תובע זיין כתובה פון די מאן, און די מאן האט דאך נישט קיין געלט, גייט מען גיין צום ערב, די ערב וועט דארפן צאלן די דירה אין מיאמי, מען גייט נאכאמאל חתונה האבן, מען וועט וואוינען דארט, א מחיה, וואס קען זיין בעסער? און וועגן דעם איז פאר איך ערב צאל מיין ערבות אויף די כתובה, גיי איך מאכן אז די מאן און די פרוי זאלן מדיר הנאה זיין איינער מיטן צווייטן, און אזוי קען די פרוי שוין נישט הנאה האבן פון דעם מאן, און vice versa, און זיי זאלן זיין safe. אויף דעם גייען מיר דא פארציילן א מעשה. משה בר עצרי, איז דער משה איז א גרויסע חידוש, סתם דער נאמען משה, ס'ליגט מיך אין קאפ, נישט ליגט מיך אין קאפ, כ'האב געזען אז דער גרויסער רבי, רבי ישראלי האט א רעד בייט אויף דעם, אבער למעשה מען קוקט עס, איך האב עס נישט געהערט אבער איך האף עס צו הערן, אבער יעדער איינער, משה, איך מיין ס'איז דא א מראה מקום, איינער פון די ראשונים וואס זאגן אז לא מצינו משה און אהרן אין שס, די נעמען, ס'איז דא כל מיני נעמען אין שס פון תנאים און אמוראים, משה און אהרן איז עפעס נעמען וואס מען טרעפט נישט דא, למעשה איז דא א משה, סתם, ס'איז. פיין. משה בר עצרי ערבא דכתובתא דכלתיה הוה. so ער איז געווען די ערב פון זיין שניר'ס כתובה. so דער משה איז געווען א גביר. משה איז געווען א גביר און זיין זון האט חתונה געהאט. יעצט זיין זון, יעדער איינער מ'האט חתונה מ'נעמט זיך אונטער ערבות. מ'נעמט זיך אונטער א כתובה. יעצט ער האט זיך אונטערגענומען די כתובה זיין זון נעמט זיך אין די כתובה, זיין זון, לאמיר זאגן די כלה האט געבעטן א ערב, א ערב פיין, איז ווער איז די ערב? די שווער, meaning די טאטע פון די חתן איז געווען די ערב פאר די כתובה, יעצט זיי האבן נישט געהאט קיין, דער זון, דער משה האט געהאט א זון, און דער זון איז געווען א גרויס תלמיד חכם, האט נישט געהאט קיין געלט. איז אביי, זענען די עולם געזעצן אין בית מדרש איין טאג און מ'האט געשמועסט, ווייסט נעבעך, פלוני איז אזא גרויסע ארעם מאן, וואס זאל מען טון? און יעדער איז געווען ביי די חתונה, so מ'האט געליינט די כתובה דארט, יעדער האט געוואוסט ווער ס'איז געווען דארט, דאס. זאגט אביי, איך האב א געוואלדיגע עצה, איינער זאל אים גיין זאגן פאר דעם פאר דעם חבר אונזערערס, אז ער זאל זיך גיין גט'ן, און ער זאל נעמען, ער האט דאך נישט קיין געלט, און זי גייט גיין נעמען כתובה פון איר טאטע, נאכאמאל חתונה האבן לחיים טובים ולשלום, דאך א געוואלדיגע solution. זאגט רבא פאר אביי, וואס הייסט דו קענסט קיין משניות? דו ווייסט דאך אלע אז די משנה מ'גייט מאכן א הנאה. זאגט אים אביי צוריק, נאכאמאל, אוודאי institutionally גייט מען מאכן א אונז גיימיר אים זאגן אז ער זאל זיך גט'ן נישט אין בית דין. so בית דין, נישט יעדער גט זיך אין בית דין, so ער גייט זיך גט'ן אין בית דין, so I'm sorry, ער האט זיך גע'גט נישט אין בית דין, ווען איינער גט זיך אין בית דין און מ'גייט תובע זיין כתובה גייט בית דין זאגן. אז מאך א נדר, אבער אויב די גאנצע זאך איז נישט אין בית דין, איז עס נישט קיין נדר, עס איז נישט קיין גארנישט, און ממילא קען מען דאס מאכן. דאס איז די שמועס וואס אביי מיט רבא האבן צווישן זיך. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט די גאנצע שמועס. וואס מין אויסגעהאלטענע זאך איז דאס? מען גייט געבן איינעם א עצה? איז אביי אליין אין א אנדערע סוגיא פון אחריך וואס אונז האבן געזען אז ווען איך זאג נכסי לך ואחריך לפלוני, און די הלכה איז אז די ערשטע קען פארקויפן אלעס. אבער אביי זאגט אז איינער וואס זאגט פאר די ערשטע פארקויפן איז א רשע, ווייל אפילו institutionally legally איז דא א loophole וואס דורך דעם קענסטו אויסנוצן די זאך און מאכן געלט, אבער אויב די רצון פון די נותן איז נישט געווען על דעת זה, איז נישט קיין גוטע זאך עס צו טון, ווייל דו נעמסט advantage פון די צווייטע, נעמסט advantage פון די נותן, איז ממילא meaning אפילו אסאך מאל legally איז דא א loophole און אויב דו אליין ווייסט די loophole קענסטו עס אויסנוצן, אבער איינער אין די זייט וואס האט נישט קיין שום ריווח דערפון איז א רשע, אויב ער לערנט א מענטש אויסצונוצן א loophole, וואס האסטו דערפון? וואס האסטו דערפון אז יענער גייט נעמען advantage פון ראובן און שמעון ווען legally ער מעג און אויב ער וואלט אליין געוואוסט קען ער עס טון, אבער דו פון די זייט פארוואס זאגסטו עס אים? און די זעלבע זאך אביי, פארוואס דו אביי פארוואס געסטו מענטשן עצות איינער זאל אויסנוצן דעם צווייטן? קען זיין ער גט זיין ווייב איז טאקע ער קען עס אויב האט ער די עצה אליין קען ער עס טון, אבער דו פארוואס געסטו אים די עצה? דאס איז די גמרא, לאמיר זען די גאנצע גמרא אינעווייניג. משה בר עצרי ערבא דכתובתא דכלתיה הוה, משה איז געווען די ערב איז א שניות כתובה. רב הונא בריה, זיין זון רב הונא, צורבא מרבנן, הוה געווען א תלמיד חכם ודחיקא ליה מילתא, נישט געהאט קיין געלט. אמר אביי, ליכא דניזיל דנסבי עצה לרב הונא דניגש לדביתהו, קיינער קיינער דא קען אים נישט גיין געבן די עצה ער זאל גט'ן זיין ווייב ותיזיל ותיגבי כתובתה מאבוה און זי זאל גיין נעמען א כתובה פון איר טאטע, והדר נהדר נאכדעם וועט רב הונא נאכאמאל חתונה האבן מיט איר. אמר ליה רבא, וואס הייסט, והא הדרן הנאה תנן, אין אונזער משנה שטייט אז מ'גייט מאכן א מדיר הנאה זיין, אמר ליה אביי אטו כל דמגרש בי דינא מגרש, נאכאמאל, יעדע מאל איינער געבט א גט פאר זיין ווייב איז טוט ער עס אין בית דין, דא וועט ער עס נישט טון אין בית דין, ממילא קען מען אים נישט זאגן די הנאה, און ממילא וועט מען קענען נאכאמאל חתונה האבן. איז, נו, לסוף איגלאי מילתא דכהן הוא. ס'האט זיך אויסגעשטעלט אז דער רב הונא בר משה איז א כהן. איז א, כ'הער נישט. איז אויב אזוי קען ער נישט טון די עצה, ווייל אויב ער גייט גט'ן זיין ווייב, ער טאקע מאכן, זי העט מאכן די געלט, אבער זיי גייען נאכאמאל קיינמאל נישט מעגן חתונה האבן, ווייל ער איז א כהן. אמר אביי היינו דאמרי אינשי בתר עניא אזלא עניותא. דאס מענטשן זאגן אייביג אז די מזל גייט אים נאך, ווייל נישט איז א ארעמאן. אבער נארמאל ארעמאן קען נאך דאס, ער איז א ארעמאן ער קען נישט מאכן קיין עצות, ער קען ער איז stuck אין די situation, יא דאס איז בעצם די cycle פון זיין ארעמאן איז אז מען קריכט קיינמאל נישט ארויס, און דאס איז די א גוטע דוגמא פאר דעם. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, מי אמר אביי הכי, ווי קען אביי געבן אזא עצה, והאמר אביי איזהו רשע ערום, ווער איז א רשע ערום א קלוגער רשע א אונטערגעציפטער רשע, זה המשיא עצה למכור מנכסים כרבי שמעון גמליאל, אז איינער וואס רבי שמעון גמליאל האלט באחריך דהיינו איך זאג נכסי לך ואחריך לפלוני, איז די הלכה זאגט רבי שמעון גמליאל אז מכר ראשון אין לשני אלא מה ששייך ראשון, מיט דעם אלעם המשיא עצה כרבי שמעון גמליאל איינער וואס זאגט פאר א צווייטן זאל טון רבי שמעון גמליאל דהיינו די ערשטע אין line אז ער זאל עס פארקויפן איז א רשע, פארוואס איי legally די ראשון מעג עס פארקויפן, מעג עס legally אבער דו פארוואס געסטו אים אזא עצה? נאכאמאל, דא דא א נותן, דער נותן זאגט נכסי לך ואחריך לפלוני ואחריך לפלוני, די הלכה איז אין לשני אלא מה ששייר ראשון, דאס מיינט אז די צווייטע באקומט נאר דאס וואס די ערשטע לאזט איבער, אבער מיט דעם אלעם, המשיא עצה כרבי שמעון איז א רשע, איז אויב אזוי פארוואס זאגט אביי דא א עצה פאר הונא בר נתן בר משה אז ער זאל טון אזא זאך, לכאורה איז דא אין דעם א רשעות. די גמרא איז דא צוויי חילוקים, ערשטנס בנו שאני, צורבא מרבנן שאני, אז בנו שאני דאס מיינט אז ווען איינער חתמ'עט ערבות פאר זיין זון, ער פארגינט מער זיין זון, און ממילא, נו, פיין, ס'איז נישט, ס'איז נישט די ארגסטע זאך אז די ער צאלן דא ערבות פאר זיין זון'ס כתובה, און א תלמיד חכם איז אנדערש, און א זון א תלמיד חכם איז א מענטש קען בסתם סתם בסתם אזוי באשטיין צו שטיצן זיין זון, און דאס אז ער האט אים נישט געשטיצט ביז יעצט איז ווייל ער האט א יצר הרע אביסל, אבער אוודאי ער וויל שטיצן זיין זון דער תלמיד חכם און ממילא אז מען encourage ט אים אביסל דורך די זון געבן א גט, און די show trial כאילו איז נישט עק וועלט. זאג מיר איך האב דא א אנדערע פראבלעם וערב הוא וקיימא לן ערב דכתובה לא משתעבד. זאגט די גמרא איז דא דא א אנדערע פראבלעם און דאס איז אז א ערב איז נישט א ערב פון א כתובה, יעצט א כתובה איז א loan, meaning וואס הייסט א loan? א כתובה איז א חוב וואס א מאן נעמט זיך אונטער בתנאי אז ער גייט גט'ן זיין ווייב אדער ער גייט שטארבן קודם גייט ער איר געבן כך וכך, יעצט פאר די התחייבות איז דא א ערב, די הלכה איז, ביי יעדע חוב אין די וועלט איז א ערב ארבעט חוץ פון א כתובה. meaning, אפילו אויב איך חתמ'ע ערבות אויף א כתובה, מ'קען מיך גארנישט טון. פארוואס? די גמרא גייט באלד מסביר זיין. ווייל וואס איז די ווארט? וואס איז די ווארט פון א ערב? די ווארט פון א ערב איז, די ווארט פון א ערב איז, אז וועגן מיך האסטו יענעם פארבארגט געלט. פארוואס בין איך חייב? איך בין חייב ווייל דו האסט יענעם פארבארגט וועגן איך האב געזאגט איך גיי צאלן. ביי א כתובה, let's be real, ס'איז דא דא א חתונה, מען גייט חתונה האבן, זיי האבן געדעיט, שוין דא, שוין, שוין דא א date פאר די חתונה, they're all in, מען האט שוין געשיקט מתנות, מען האט שוין, מען גייט חתונה האבן. וועגן דיך גייט מען דא חתונה האבן? who you kidding? אוודאי נישט. איי פארוואס האסטו געחתמ'ט מיט ערבות? ווייל נאכאמאל, legal procedure איז אז מ'דארף א כתובה. legal procedure לאמיר זאגן איז אז מ'גייט נישט חתמ'נען קיין כתובה אן קיין ערב. איז איך וועל זיין די ערב, דו וועסט זיין די ערב. וואס א חילוק ווער זיין די ערב, איך פלאן עפעס צו צאלן, א רעטעך. די גאנצע די גאנצע institution פון די ערבות אויף די כתובה, ס'איז נישט פשט אז דא האט מען עפעס געטון ווייל איך האב געזאגט. מ'גייט חתונה האבן anyway, מ'גייט חתמ'נען כתובה anyway. קיינער טראכט נישט יעצט פון צאלן די כתובה ווייל מ'האט יעצט חתונה, מ'טראכט שוין א גט. די גאנצע זאך איז נישט געבויט אויף דעם. און ממילא די ערב האט זיך קיינמאל נישט אונטערגענומען גארנישט. דאס איז די ווארט. איז אויב אזוי פרעגט די גמרא, ווי גייסטו קענען נעמען געלט פון משה בר עצרי? משה בר עצרי איז א ערב, און א ערב חתמ'ט נישט קיין כתובה. ער חתמ'ט אבער נישט מחיוב. פרעגט די גמרא, והא ערב הוא וקבלן ערב דכתובה לא משתעבד? ענטפערט די גמרא, קבלן הוי. אה, א קבלן איז אנדערש. א ערב נעמט זיך טאקע נישט אונטער, אבער א קבלן, וואס א קבלן איז אסאך א שטערקערע התחייבות, ער נעמט זיך יא אונטער. זאגט די גמרא, הניחא למאן דאמר קבלן דכתובה אף על גב. וואס? יא, דא איז ער געווען א קבלן. זאגט די גמרא, הניחא למאן דאמר קבלן דכתובה אף על גב דלית ליה נכסי לבעל משתעבד שפיר, אלא למאן דאמר אי אית ליה משתעבד אי לית ליה לא משתעבד מאי איכא למימר. אונז גיימיר שוין זעהן אז ס'קען זיין אז ווען איז א קבלן משעבד פאר די כתובה, דאס איז נאר ווען די חתן האט געלט, אויב די חתן האט געלט איז דעמאלטס אין אזא case איז די קבלן מסכים זיך משעבד זיין צו די כתובה, אבער ווען די חתן האט נישט קיין געלט איז דעמאלטס איז די קבלן זוכט סתם דא, meaning ווען די חתן האט געלט איז קען זיין דארט נעמט זיך טאקע די קבלן אונטער און און ווייל ער איז טאקע מסכים צו זיין א קבלן, meaning ער האט געלט, ער ווייסט אז מען גייט לכאורה נישט נעמען קיין געלט פון אים anyway, יעצט ס'איז דא דא, אבער סוף כל סוף די חתן האט געלט, נו, פאר יענע פערסענט נעם איך זיך אונטער, אבער אויב די חתן האט נישט קיין געלט, איז פשט די חתן קען נישט חתמ'נען קיין קיין כתובה, איז פארוואס חתמ'ע איך כתובה דא איך קבלן, ווייל איך וויל ס'זאל זיין א חתונה, נאכאמאל די חתן האט דאך נישט קיין געלט, איז מיין מצוה, מיין חלק אין מאכן די חתונה דא איז סאך גרעסער, אויב די חתן האט נישט קיין געלט, און ממילא מיין אונטערנעמאכטס בעצם איז סאך ווייניגער, ווייל איך וויל דאך א חתונה, איך וויל נישט זיין א צושטערטע שמחה, איך וויל ס'זאל זיין א חתונה, די חתן האט נישט קיין געלט נעם איך זיך בכלל גארנישט אונטער קיינמאל נישט, און ממילא איז דא דאך דער חתן כידוע האט דאך נישט קיין געלט, ר' הונא ב ב זיין זון, אונז זעהן מיר דאך נישט קיין גביר, איז האט נישט קיין געלט, איז אין די case אפילו ער איז א קבלן ווער זאגט ס'וועט אויפטון, קען זיין ס'נעמט זיך נישט אונטער. גמרא צוויי איז, ערשטנס, מי הוה ליה משתדל, ער האט געהאט געלט ער האט פארלוירן, ואיבעית אימא אבער לגבי בריה משעבד נפשיה אפילו אן דעם וואס די חתן האט געלט. יא meaning אזוי, ערשטנס, יעצט איז צען יאר נאך די חתונה, ער האט געמאכט יעצט צוואנציג יאר, ער האט חתונה געמאכט צוויי קינדער, ער איז א בעל חוב, וויפיל מענטשן האבן אביסל אפאר דאלער ביים חתונה און מען פארלירט געלט נאכדעם, בסדר, מעשה שהיה מעשה בכל יום, איז דאס איז תירוץ number one, תירוץ number two איז א טאטע מסכים זיך מחייב זיין פאר זיין זון, again דאס איז אזוי ווי מ'האט פריער געזען, אזוי ווי אין א נארמאלע case לאמיר זאגן המשיא עצה כרבי שמעון גמליאל איז א רשע ארעם, אבער דא האמיר געזען אז בנו שאני ווייל א מענטש קען באשטיין צו געבן צו זיין זון, איז דא נאך א זאך, א מענטש אפילו אלגעמיין איז א ערב דכתובה לא משתעבד, און אפילו א קבלן דכתובה לא משתעבד במקום דלית ליה פאר די חתן, אבער א לגבי בריה איז משעבד anyway. אידאיתמר, די גאנצע שמועס אונז האבן יעצט געשמועסט די קאמפליצירטע ארבעט ביי די כתובה אידאיתמר. ערב דכתובה דברי הכל לא משתעבד, קבלן דבעל חוב דברי הכל יא משתעבד. okay. meaning אזוי, די צוויי extremes איז אזוי. א ערב דכתובה איז זיכער ארבעט נישט. א קבלן פאר א רעגולער חוב זיכער ארבעט יא. קבלן דכתובה וערב דבעל חוב פליגי. ס'דא א מחלוקת ביי א קבלן פון א כתובה, וואס again, א ערב ביי כתובה ארבעט בכלל נישט. א קבלן ביי א כתובה אפשר ארבעט יא, איך ווייס נישט. א קבלן ביי א חוב זיכער ארבעט. פארוואס זאל זיך א מענטש אונטערנעמען ביי א חוב צו זיין א קבלן? מוציא הוצאות על פיו. ס'איז זיכער אז א קבלן איז א מורא'דיגע שטארקע שעבוד. ווייל איינער וואס קומט און מיט, איינער קומט מיט א פעסטקייט און ער זאגט איך בין לוה number one, דאס איז א עקסטערע התחייבות, א עקסטערע מוציא הוצאות על פיו, א קבלן דבעל חוב איז זיכער חייב. די שאלה איז א ערב דחוב און א קבלן דכתובה במקום וואס ס'איז נישט דא קיין געלט פאר די לוה, וואס איז דעמאלטס? לאמיר זען. ערב דבעל חוב, קבלן דכתובה וערב דבעל חוב פליגי, מר סבר אית ליה נכסי ללוה משתעבד אי לית ליה לא משתעבד, איז אזוי, אויב אויב די לוה האט געלט. איז סיי די קבלן דכתובה סיי די ערב דבעל חוב איז זיך מסכים אונטערצונעמען, ווייל ער טראכט נישט מ'קומט נעמען פון אים מארגן געלט, אבער ער איז גענוג אין meaning אזוי יענער האט געלט איז לכאורה קען מען גיין צו יענעם, אויב האט נישט יענעם okay וועגן דעם חתמ'ט מען ערבות ווייל איך בין מסכים צו ווערן involved, אבער אויב יענער האט נישט קיין געלט בכלל, אבל מר סבר, און נאכאמאל, ומר סבר בין אית ליה בין לית ליה משתעבד. והלכתא, ערב בין אית ליה בין לית ליה משתעבד, בר מערב דכתובה דאף גב דאית ליה לבעל משתעבד, מאי טעמא מצוה דעביד לאו מדחסרא. זאגט די גמרא אזוי, א ערב אייביג משעבד, א ערב דכתובה, יעצט לאמיר מאכן א סיכום, א ערב, א ערב, איין מינוט, א ערב און א קבלן ארבעט אייביג. הא? ניין איך וויל נאר זעהן ביי א כתובה, איין מינוט. וואס? ניין איך וויל נאר זעהן איין זאך, ביי קבלן דכתובה, די גמרא האט דא נישט גע'פסק'נט. הא? די גמרא זאגט נישט קבלן דכתובה דאס איז נאר במקום דלית ליה אדער נישט. אבער וואס זאגסטו ארי? איז אזוי, let's set it up. א ערב ביי יעדע חוב אין די וועלט, חוץ פון א כתובה, בין אית ליה ללוה בין לית ליה ללוה איז זיך משעבד. א קבלן פשוט איז זיך משעבד. א ערב דכתובה איז זיך נישט משעבד מאי טעמא? ווייל אזוי, קיינער לייגט נישט אויס קיין געלט יעצט, דאס איז number one, קיינער לייגט נישט אויס קיין געלט, ווען איינער לייגט אויס געלט ווייל איך האב עפעס געזאגט איז איין זאך, קיינער לייגט נישט קיין געלט, און ממילא וואס איז דא דא? דא דא א חתונה איז דאך מצוה כבוד! שריי ר' משה זאל זיין דא א איד נאך א couple זאל חתונה האבן, וואס דארף מען דארף איך זיך חתמ'נען ווען איינער דא האט אמאל געטראכט פאר א תנאים למשל, א תנאים שטייט אז אויב ס'איז נישטא קיין געלט איז דער וואס חתמ'ט, מען חתמ'ט ערבים אויף א תנאים גייט צאלן פאר די חתונה, איך ווייס מען גייט אמאל צום ערב? איך ווייס נישט, אדער יא אדער נישט, אבער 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 בקיצור מצוה כבוד לאו מדחסרא פארוואס נישט, און וועגן דעם איז א ערב דכתובה נישט משעבד, א קבלן דכתובה האט מען געזען צו ס'איז אי אית ליה ללוה אי לית ליה ללוה איז א מחלוקת, די גמרא דא זעה איך נישט זאל פסק'נען אויף דעם ענין. גייען מיר ווייטער. אמר רב הונא, שכיב מרע שהקדיש כל נכסיו ואמר מנה פלוני בידי נאמן. ס'איז דא דא א שכיב מרע וואס הקדיש כל נכסיו, so ער האט מקדיש געווען אלע זיינע נכסים, ער ליגט אויף זיין טויט בעט און ער איז ער מקדיש אלע זיינע נכסים. יעצט, א שעה שפעטער, זאגט ער, by the way, איך בין שולדיג פאר פלוני געלט. meaning, ווען דו געסט געלט, ווען דו געסט הקדש אלע מיינע נכסים, minus די געלט וואס איך בין שולדיג פאר פלוני. די שאלה דא איז, איז יענער טאקע שולדיג די געלט פאר פלוני, אדער איז סתם messing around? זאגט די גמרא, עס איז נאמן צו זאגן ער איז שולדיג געלט פאר יענעם, ווייל you don't mess around with הקדש. meaning פארוואס? ער קען, ניין, אבער ער זאגט דאך קלאר אז איך בין שולדיג פאר יענעם געלט, און ממילא די שולד, די געלט וואס איך בין יענעם שולדיג איז נישט געלט וואס איך קען אוועקגעבן, איך האב נישט קיין רעכט. וואס א חילוק אין מקדיש געווען, ער איז שולדיג פאר איינעם געלט. איך פארשטיי נישט. איינער, דו ביסט שולדיג איינעם געלט, און דו געסט יעצט, דו זאגסט צו אלע דיינע חובות, ביסט פטור פון יענעם צאלן? ס'איז, ניין, נאכאמאל, ער האט נישט יעצט אוועקגעגעבן, מיר זאגן מ'זאל אוועקגעבן נאך ער שטארבט. איז די געלט וואס ער איז שולדיג פאר הקדש דארף מען געבן פאר הקדש, און איך זאג נישט אז אין אדם עושה קנין, איך זאג אין אדם עושה קנין אין הקדש מיינט א מענטש שפילט נישט קיין games מיט הקדש און ער איז טאקע שולדיג, זאגט די גמרא. איז לאו דווקא שכיב מרע בעצם, טאמער אין אדם עושה קנין אין הקדש איז נישט נישט דווקא שכיב מרע. באופן, זאגסט ס'קען זיין ס'וועט meaning איך ווייס נאר נישט ווי אזוי ס'וועט זיין נוגע, ווייל איינער גיבט אוועק אלע זיינע נכסים יעצט איז משה חיים גערעכט, איז דעמאלטס האט ער עס אוועקגעגעבן, און די געלט וואס ער איז שולדיג פאר יענעם וועט ער אוועקגעבן, עט ער מוזן צאלן מארגן. ניין, ער וועט אוועקגעבן זיינע נכסים, נישט יענעמ'ס נכסים. דאס הייסט יענעמ'ס נכסים? וואס הייסט דאס יענעמ'ס נכסים? איך בין נישט זיכער ביסט גערעכט. דאס אויב דו ביסט again, דו רעדסט וועגן אויב מ'איז יעצט מקדיש, לאמיר זען אינעווייניג. לאמיר גיין. אמר רב מנשה חמר אשר הקדיש כל נכסיו ואמר מנה לפלוני בידי נאמן חזקה אין אדם עושה קנין אלא הקדש. מתקיף לה רב נחמן, וכי אדם עושה קנין על בניו, אויף די אייגענע קינדער מאכט מען יא שטיקעס? דרב ושמואל דאמרי תרוייהו, שכיב מרע שאמר מנה לפלוני בידי, אמר תנו נותנים לא תנו אין נותנים, אלמא אדם עשוי שלא להשביע את בניו. ס'דא א קאנצעפט פון שלא להשביע את בניו. וואס מיינט שלא להשביע את בניו? איינער וואס ליגט אויף זיין טויט בעט און זיינע קינדער ווייסן אז ער ירש'נט א ריזיגע ירושה, און ער זעט זיינע קינדער זענען זייער excited ער גייט שטארבן, און ער זאגט by the way זאלסט וויסן אז די בילדינג אויף פארק עוועניו דאס דאס האב איך געמאכט א lien און עכט עכט די בילדינג באלאנגט פאר מיין שוואגער, און יא. בקיצור די קינדער חורבן נורא, די קינדער ווערן depressed, עס איז א מורא'דיגע מצב. איז די גמרא, okay די גמרא רעדט נישט פון די מעשה, די גמרא רעדט פון א אנדערע מעשה, די גמרא רעדט, אבער דאס איז די קאנצעפט, דאס מיינט אדם עשוי שלא להשביע את בניו, ער וויל נישט זיינע קינדער זאלן זיין אזוי פול, יא זיי זאלן נישט זיין אזוי אנגעפילט, זיי זאלן זיין הונגעריג אביסל. איז פארוואס איינער זאל עס טון, איז דא פארשידענע objectives וואס א מענטש זאל מאכן א נגיש להשביע את בניו, ער וויל נישט זיינע קינדער זאלן ארומגיין ווי אזעלכע גבירים, ער וויל נישט מענטשן זאלן אנקוקן זיינע קינדער ווי גבירים, יא מענטשן זאלן הערן אז סוף כל סוף ער זאל זען יא האט דאך א גרויסע פון די באנק own די buildings, יא כידוע מענטשן טוען די זאך all the time, ווען מען זאגט איינער own 10 properties זאגט יענער האט זיך אנגערופן ניין די באנק, דאס איז די idea פון אדם עשוי שלא להשביע את עצמו שלא להשביע את בניו, פיין. הנוגע לענינינו, איז דא דא א מענטש וואס ליגט אויף זיין טויט בעט און ער זאגט פאר זיינע קינדער, איך בין שולדיג פאר יענעם כך וכך געלט, די הלכה איז אז מען געבט נישט יענעם די געלט, פארוואס געבט מען נישט יענעם די געלט? ווייל איך זאג אז עכט איז ער נישט שולדיג פאר יענעם געלט, און די סיבה פארוואס ער זאגט אז איך בין שולדיג אזויפיל געלט איז אדם שלא יעצט יעצט אויב ער זאגט געטס אים טויזנט דאלער, געטס אים טויזנט דאלער איז א direct order אים צו געבן טויזנט דאלער, דעמאלט זאג איך אמר תנו נותנים גייט מען געבן ווייל ער וואלט נישט געגעבן קיין direct order ווען ער איז נישט טאקע שולדיג, אבער אויב וואס זאגט ער סתם איך בין שולדיג, דאס זאג איך שלא להשביע. איי פארוואס זאל מען זאגן אדם עושה קנין על בניו? אזוי ווי דו זאגסט אין אדם עושה קנין על ההקדש זאג אין אדם עושה קנין על בניו, און מיט דעם וואס איך זאג אדם עושה קנין על בניו זאג יא אדם עושה קנין על ההקדש. meaning די גמרא פארשטייט נישט פארוואס זאל זיין א חילוק צווישן הקדש און בניו. און אויב ביי בניו זאג איך אדם עושה קנין על בניו, זאל איך זאגן ביי הקדש אויך אדם. בקיצור ס'איז א קשיא. פיין. זאגט די גמרא. זאגט די גמרא ניין. זאגט די גמרא הכא נמי אדם עשוי שלא להשביע את עצמו, meaning אז מיט דעם וואס ער זאגט אז ער איז שולדיג פאר יענעם געלט, עס קען זיין ער גייט אויפשטיין, ער גייט געזונט ווערן, און ער וויל נישט מען זאל אים אנקוקן ווי אזא גביר, ער האט אוועקגעגעבן אלע זיינע נכסים פאר הקדש, א גרויסע מצוה, איז א גרויסע גביר, ניין, איז דערווייל, meaning ס'איז דא א סיבה וואס מען קען דא טרעפן פארוואס ער זאל דא זאגן ליגנט אויך. זאגט די גמרא ניין. כי קאמר רב הונא התם דנקיט שטרא, אז ווען, meaning אזוי, ווען זאגט רב הונא אז מען געבט יא די געלט, basically וואס די גמרא זאגט אזוי, לעולם נישטא קיין חילוק צווישן הקדש און סתם אין אדם עושה קנין על הקדש, איך זאג אזוי, אדם עושה קנין על הקדש, אדם עושה קנין על בניו, ביידע פון זיי, אדם, אין אנדערע ווערטער אדם עשוי שלא להשביע את עצמו. און ממילא, לעולם ווען איינער ליגט אויף זיין טויט בעט און ער זאגט איך בין שולדיג פאר יענעם געלט, געבט מען קיינעם נישט די געלט, נישט ווען ער האט געהאט מקדיש געווען די נכסים פארדעם, נישט ווען נישט מקדיש געווען די נכסים פארדעם, נאר וואס? נאר ווען יענער האט א שטר, איז ווען יענער האט א שטר איז א אנדערע מעשה, ווען יענער האט א שטר זעסטו אז ער איז טאקע שולדיג געלט. הא? אה, איז פיין, איז איין מינוט, דאס גייט די גמרא אדורכטון. זאגט די גמרא okay, so דו זאגסט אז די סיבה וואס דארט דארף מען צאלן איז ווייל ער האט א שטר. זאגט די גמרא אויב אזוי מכלל דרב ושמואל דלא נקיט שטרי. אז די הלכה פון רב ושמואל וואס זאגט אז אז מען אז ביי אז איינער וואס זאגט פאר זיינע קינדער געבט צו יענעם געלט, נישט ביי די הקדש מעשה, ביי די אנדערע מעשה ווי די הלכה איז אז מען געבט נישט געלט, דארט רעדט מען אז ס'איז נישטא קיין שטר, meaning אזוי, אין אנדערע ווערטער די גמרא זאגט, אדם עשוי שלא להשביע את עצמו, אדם עשוי שלא להשביע את בניו, דאס מיינט ווען איינער ליגט אויף זיין טויט בעט און ער זאגט איך בין שולדיג קיינעם געלט, we don't take him seriously. זאגט די גמרא, איי, פארוואס ביי הקדש זעסטו you do take him seriously? נישט וועגן אין אדם עושה קנין להקדש, נאר פארוואס ווייל ער האט א שטר. זאגט די גמרא אין די אנדערע מעשה רעדט ווייל ער האט נישט קיין שטר. איז אויב אזוי קען דאך נישט זיין פארוואס? ווייל אמר תנו נותנים, די הלכה פון רב ושמואל שטייט אז אויב זאגט ער תנו נותנים, אויב זאגט ער נישט תנו אין נותנים, פארוואס אויב אמר תנו נותנים מלוה על פה און רב ושמואל דאמר תרוייהו מלוה על פה אינו גובה לא מן היורשים ולא מן הלקוחות, די הלכה פון רב ושמואל איז געווען אז איינער וואס ליגט אויף זיין טויט בעט און זאגט פאר זיינע קינדער געטס הונדערט דאלער פאר פלוני געט מען נישט, אבער אויב ער זאגט תנו געט מען יא, די גמרא האט עס יעצט איינגעזעצט ביי מלוה על פה און וועגן דעם אויב ער זאגט נישט תנו געט מען נישט, פארוואס? ווייל אדם עשוי שלא להשביע את עצמו, אדער את בניו. זאגט די גמרא אויב אזוי וואס העלפט תנו? ווען איינער זאגט תנו, איז סוף כל סוף עס א מלוה על פה, מלוה על פה, דער טאטע איז געשטארבן, אינו גובה מן היורשים. אלא אמר ר' נחמן, אידי ואידי דנקיט שטרא, ביידע דא א שטר, און אויב ביידע דא א שטר, איז אויב אזוי איז נישט דא דא קיין מלוה על פה, און אויב אזוי ביי ביידע cases גובה מן היורשים, איי אויב אזוי וואס איז די חילוק צווישן די ערשטע מעשה און די צווייטע מעשה, פארוואס די ערשטע מעשה דארף מען נישט זאגן תנו די צווייטע מעשה דארף מען יא זאגן תנו? ולא קשיא הא דמקיים הא דלא מקיים. די ערשטע ברייתא רעדט אז ס'איז א שטר מקיים, אויב ס'איז א שטר מקיים איז דעמאלטס, meaning ס'איז א גוטע שטר, איז דעמאלטס, ער זאגט איך בין שולדיג פאר יענעם געלט, דעמאלטס איז אפילו ער זאגט נישט איך בין שולדיג פאר יענעם געלט, קען יענער נעמען מלוה בשטר גובה מן היורשים. און די צווייטע שטר רעדט אז ס'איז נישט מקוים, אויב ס'איז נישט מקוים קען מען עס נישט גובה זיין מן היורשים, אויב די טאטע זאגט תנו איז דאס זאגן תנו דאס איז מקיים די שטר, טאטע ליגט אויף זיין טויט בעט און זאגט איך בין שולדיג פאר ראובן געלט, ראובן האט א שטר וואס איז נישט מקוים, אויב די טאטע זאגט נישט תנו איז דאס א שטר שאינו מקוים, קען מען נישט גובה זיין מיט דעם, אבער אויב די טאטע זאגט תנו האט ער מיט זיין זאגן תנו האט ער מקיים געווען יענע שטר, אויב אזוי קען מען גובה זיין מן היורשים. זאגט די גמרא, הא דמקוים הא דלא מקוים, אמר תנו קיימא דשטרא לא אמר תנו לא קיימא דשטרא. זאגט די הייליגע גמרא אמר רבה, שכיב מרע שאמר מנה לפלוני בידי, ואמרו יתומים פרענוהו, נאמנים. אה, so דער טאטע ליגט אויף זיין טויט בעט און ער זאגט אז איך האב געבארגט טויזנט דאלער פון ראובן. פיין. יעצט קומט ראובן בעטן די געלט, זאגן די יתומים, אונז האבן דאך געצאלט, אונז האבן דאך שוין געצאלט. דערנאך איז די נאמנים. אויב דער טאטע זאגט תנו מנה לפלוני, געטס א מנה, יא יא שולדיג נישט שולדיג, דער טאטע געהייסן געבן, ואמרו יתומים פרענוהו, אין נאמנים, איז מען נישט נאמן. זאג מיר כלפי ליין, דאס מאכט נישט קיין sense, איפכא מסתברא. א יאר שפעטער. זאג מיר די הלכה מאכט נישט קיין sense, פארוואס? וועגן אמר תנו מנה, כיוון דפסקי אבוהון למילתא, איכא למימר דפרעי, מנה לפלוני בידי כיוון דלא פסקי אבוהון למילתא איכא למימר דלא פרעי. מיר איז מסתבר פארקערט. א טאטע זאגט איך בין שולדיג הונדערט דאלער פאר ראובן, קענסט הערן אדער האט מען יא געצאלט אדער מען נישט געצאלט. פיין. יש לעיין בזה. אבער ווען דער טאטע זאגט געב, איז דעמאלטס סאך מער מסתבר די יתומים האבן געצאלט, ווייל דער טאטע האט געגעבן א direct order געב פאר יענעם הונדערט דאלער. ווען דער טאטע זאגט געב יענעם הונדערט דאלער, איז נישט פשט איך בין שולדיג ס'דא דין תורה, דו ביסט יא שולדיג ביסט נישט שולדיג, צרר דארט ווי ווי דארט געשטאנען דארט התפס אתפסי צרר אתפסי. די טאטע זאגט איך בין שולדיג איז דא טויזענט זאכן, ווען די טאטע זאגט געב הונדערט דאלער, ווייסן די יתומים זיי דארפן יענעם געבן הונדערט דאלער, און ממילא איז שוין מסתבר אז איינער פון די צוויי מענטשן איז זענען די יתומים נאמנים צו זאגן זיי האבן שוין געצאלט, איז זיכער איינער וואס די טאטע געבן א direct order, ווייל דעמאלטס איז די זענען די יתומים אסאך מער motivated צו געבן, איז אויב אזוי די הלכה מאכט נישט קיין sense. זאגט די גמרא וועגן דעם, אי איתמר הכי איתמר. שכיב מרע שאמר מנה לפלוני בידי אז ער איז שולדיג פאר איינעם, איך האב געבארגט פון איינעם טויזנט דאלער, ואמרו יתומים, חזר ואמר לנו אבא פרעתי, איז דעמאלט נאמנים, meaning נישט די יתומים זאגן אונז האבן געצאלט, די טאטע האט געזאגט פרעתי, meaning אזוי, די טאטע האט געזאגט זונטאג, די טאטע איז נעבעך קראנק, so די דעת, meaning די דעת איז דא, אבער לאמיר זאגן נישט טויזנט פראצענט, whatever, אפילו ס'דארף דאך יא זיין טויזנט פראצענט, אבער whatever, so די טאטע זאגט זונטאג, איז א שכיב מרע, ער זאגט זונטאג, דו ווייסט איך האב געבארגט פון ראובן טויזנט דאלער. פיין. מאנטאג זאגט ער, אה by the way, ווייסט איך איך געדענק איך האב אים שוין אפגעצאלט. איז דעמאלטס נאמנים, דער טאטע האט געזאגט, ער האט געבארגט, דער טאטע האט געזאגט, ער האט געצאלט. איז דעמאלטס נאמנים, מאי טעמא, אדכורי מאדכר האט זיך דערמאנט. אבער תנו מנה לפלוני ואמרו יתומים חזר ואמר אבא פרעתי, אין נאמנים. אויב דער טאטע האט נישט געזאגט איך האב געבארגט פון יענעם, דער טאטע האט געזאגט, צאל יענעם הונדערט דאלער. ווען דער טאטע זאגט צאל יענעם הונדערט דאלער, ער וואלט דאס נאר געזאגט אויב ער איז זיכער אז ער האט יענעם נאכנישט געצאלט. ס'איז צוויי אנדערע זאכן. זאגן איך האב געבארגט פון איינעם געלט איז איין זאך. זאגן איך בין שולדיג פאר יענעם געלט, צאל אים די געלט, דאס זאגט א מענטש נאר אויב ער איז הונדערט פראצענט זיכער אז ער איז טאקע שולדיג, און ממילא די יתומים וועלן נישט זיין נאמן צו זאגן אז די נעקסטע טאג האט זיך טאטע אויפגעוועקט און געזאגט פרעתי. יא, איז תנו מנה לפלוני, ואמרו יתומים חזר ואמר אבא פרעתי אין נאמנים, פארוואס? דמיזהר דפרעי לאו אמר תנו, ער וואלט לכתחילה נישט געזאגט תנו אין א case ווי ער האט שוין געהאט געצאלט. בעי רבא, שכיב מרע שהודה מאי. צריך לומר אתה מעיד או אין צריך לומר אתה מעיד? א שכיב מרע וואס איז מודה אז ער איז שולדיג געלט פאר איינעם, נארמאל ווען איינער זאגט ווען איינער זאגט אים אז ער איז שולדיג געלט פאר איינעם איז קען ער זאגן איך האב געמאכט א joke, meaning ער זאגט יא איך בין שולדיג פאר יענעם געלט, און יעצט צוויי מענטשן שטייען אין די זייט און זיי הערן ווי איך זאג איך בין שולדיג משה חיים טויזנט דאלער. די שאלה איז, קען מען מיך יעצט נעמען אין די תורה און force ן צו צאלן געלט, אדער קען איך זאגן איך האב זיך סתם משוגע געמאכט וואס איך בין שולדיג געלט, איך בין שולדיג גארנישט. אדער לאמיר זאגן ער צוקומט צו מיך און מיך בעטן געלט, און איך האב אים געזאגט איך בין דיך שולדיג, יא טאקע איך וועל דיך מארגן צאלן. איז יעצט דא דא א הודאה אדער נישט? איז איז א מחלוקת, איז א סוגיא אין שס צו מ'זאגט אים משט אני בך אדער נישט, משט אני בך מיינט איך האב חוזק געמאכט פון דיך, יא איך בין דיך עפעס שולדיג טויזנט דאלער, משוגע, איך האב מודה געווען ווייל איך וויל דו ביסט א פגר זאלסט מיך אפלאזן. יעצט ווען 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 ער לאמיר זאגן וועט זאגן אתה מודה, ענק צוויי זענען עדים whatever איך גיי יעצט זאגן און נאכדעם בין איך מודה, דעמאלטס זיכער קען קען ענק מיך נעמען אין די תורה וועגן אתה מודה מיינט אז מ'איז serious business. די שאלה איז, א שכיב מרע מאכט נאך די jokes? ער דרייט נאך מענטשן א קאפ אדער נישט? איז בעי רבא, שכיב מרע שהודה, מאי צריך לומר אתה מודה אין צריך לומר אתה מודה. און similarly, צריך שיאמר כתובו אין צריך לומר כתובו. לאמיר זאגן ער איז מודה, איז דארף מען זאגן אז איז אפילו איך בין מודה, לאו דווקא מעגן די עדים יעצט גיין שרייבן אז איך האב מודה געווען אן מיין רשות. מען דארף בעטן רשות פאר מען שרייבט אז איך האב מודה געווען, דאס איז א legal document, און ס'איז התחייבות פאר מיך, און ממילא ענק עדים דארפן מיך בעטן רשות פאר ענק קענען שרייבן א שטר וואס דארט שטייט איך האב מודה געווען איך בין שולדיג משה חיים געלט. א שכיב מרע אויך אדער נישט? זאגט די גמרא אזוי. וואס ליגט אונטער די שאלה? אדם משתה בשעת מיתה או אין אדם משתה בשעת מיתה? בתר דבעי דפשטה, אין אדם משתה בשעת מיתה. meaning, אפילו נארמאל ווען איך בין מודה איך בין שולדיג פאר משה חיים געלט, איז די הלכה איז אז איך בין אים נישט שולדיג ווייל איך קען זאגן אין בית דין משתה אני בך, אבער א מת איז נישט משתה פאר קיינעם. און די צווייטע הלכה איז אז צו מען קען שרייבן אן מיין רשות אדער נישט, איז די הלכה איז דברי שכיב מרע כתובים דומה מיינט אז מען דארף נישט זאגן, דו קענסט שרייבן אן דעם וואס דו בעטסט רשות. יאללה, אונז דארף מיר אסאך אניאגן, איך האב מיך געוואלט היינט אניאגן, פיין. המלווה את חברו בשטר גובה מנכסים משועבדים, על ידי עדים גובה מנכסים בני חורין. so דאס איז א ריזיגע ריזיגע יסודות'דיגע משנה, און די גמרא גייט אדורך רעדן די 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 יסודות פון דעם ענין, און דאס וואס אונז ווייסן אייביג אז ווען איינער בארגט געלט פון א צווייטע איז איז דא פארשטייט זיך א חיוב פון די לווה צוריק צו צאלן, אבער עס איז דא אויך עפעס הייסט א שעבוד, דער שעבוד מיינט אז די נכסים פון די לווה ווערן משועבד צו די loan, א lien בעצם אויף אלע זיינע assets. די הלכה איז אז איך קען גובה זיין, אויב ס'איז א מלווה בשטר קען די לווה, קען די מלווה גובה זיין אפילו פון נכסים משועבדים, meaning אפילו נכסים וואס די לווה האט אינצווישן געהאט פארקויפט, אבער אויב ס'איז א מלווה על פה קען מען נישט גובה זיין פון משועבדים, מ'קען נאר גובה זיין פון בני חורין, בני חורין מיינט זאכן וואס זענען נאכנישט tied up, assets זענען נאכנישט tied up, דאס איז די חילוק, meaning אזוי, היות איך האב די ערשטע lien, meaning at די point פון די loan, אלע נכסים בני חורין ווערן משועבד צו מיך. יעצט, נאכדעם ווערן זיי tied up, היות מיין loan איז פאר דאס וואס איז געווארן tied up, קען איך עס אוועקנעמען פון די אנדערע מענטשן. יעצט, די גמרא גייט דן זיין צו דאס איז א דין מדאורייתא אדער דין מדרבנן, און מ'וועט שוין זען. על כל פנים, א מלווה על פה וואו עס איז נישט דא קיין שטר, איז דעמאלטס קען מען נאר גובה זיין פון נכסים בני חורין, דאס מיינט פון די נכסים וואס זענען וואס זענען ביי די לווה. הוציא עליו כתב ידו שחייב לו, וואס איז אויב. איז אזוי, המלווה חברו בשטר איז גובה מנכסים בני חורין, על ידי עדים, דהיינו על פה, איז גובה מנכסים בני חורין. הוציא עליו כתב ידו שחייב לו, וואס איז מיט א paper וואס איז די כתב יד פון די מלווה, פון די לווה, איז דאס אזוי ווי א שטר אדער נישט, איז גובה מנכסים בני חורין, עס איז נישט אזוי ווי א שטר. כ'הער נישט, מען רעדט דאך עס איז אן קיין עדים. ערב היוצא לאחר חיתום שטרות. so דאס איז צוריק צו די ערבות. א ערב וואס האט גע'חתמ'עט. אפשר זאל מען לאזן די חלק אין די משנה פאר ווען מען גייט לערנען די גמרא, לאמיר לערנען די גמרא יעצט אויף די ערשטע חלק אין די משנה. יא? okay ניין, פיין. ערב היוצא לאחר חיתום שטרות. די ערב האט גע'חתמ'עט אונטער, יעצט דא, יעצט איז די שאלה איז צו די ערב איז די חיוב פון די ערב א מלווה בשטר אדער די חיוב פון די ערב איז א מלווה על פה? meaning קען מען נעמען די ערב איז משועבדים אדער נישט? און די תירוץ אויף דעם איז ס'ווענדט זיך ווי די ערב האט גע'חתמ'עט. אויב די ערב האט גע אויב די ערב בעצם ס'שטייט שוין אין די loan אז דא דא אויף די loan א ערב און נאכדעם חתמ'ענען די עדים אויף די גאנצע פרשה דעמאלטס די ערבות איז די ערב האט זיך אונטערגענומען א מלווה בשטר. אבער אויב ס'איז דא א שטר און אונטער די שטר נאך שוין דא עדים איז חתמ'עט אים by the way יענער די ערב איז דעמאלטס בעצם איז דא דא א loan און נאך די loan האט זיך איינער אונטערגענומען א ערבות. די ערבות איז נישט קיין מלווה בשטר, ווייל basically די שטר איז שוין existed אן די ערבות, און ממילא דאס איז א די בנוגע די ערבות איז א מלווה על פה. ערב יוצא לאחר חיתום שטרות גובה מנכסים בני חורין. מעשה ובא לפני רבי ישמעאל ואמר גובה מנכסים בני חורין. אמר לו בן ננס, זאגט בן ננס, אינו גובה לא מנכסים משועבדים ולא מנכסים בני חורין. אמר ליה למה. meaning אזוי, דא רעדט מען פון א ערב היוצא לאחר חיתום שטרות. דאס מיינט מען האט שוין גע'חתמ'עט, יעצט איז דא א ערב. זאגט רבי ישמעאל, אה, ס'איז נאך, ס'איז נאך די חתימות, איז אויב אזוי די חתימות גייט נישט ארויף אויף דעם, איז ממילא איז עס א מלווה על פה. זאגט בן ננס, ס'איז נישט קיין מלווה על פה אויך, ס'איז גארנישט, ס'איז סתם שטותים. פרעגט אים רבי ישמעאל פארוואס? אמר לו, הרי. החונק זיך בשוק ומצא חברו אמר לו הנח לו ואני אתן לך. איינער גייט אין די גאס און ער זעט ראובן choke ט שמעון, און און ער choke ט אים ווייל ער איז אים שולדיג געלט, און ער זאגט צאל מיך. גייט לוי אדורך און לוי זאגט לאז אים אפ איך וועל דיך צאלן. פיין ער לאזט אים אפ. איז לוי מחיוב צו צאלן? זיכער נישט. פארוואס נישט? זאגט ער פטור. פארוואס? שלא על אומנותו אלא לוי. וואס איז די חיוב פון ערבות? די חיוב פון ערבות איז אז איך האב יענעם פארבארגט געלט וועגן דו האסט מיך וועגן דו האסט מיך געזאגט אז דו גייסט מיך צאלן און דאס און די ערב האט זיך אונטערגענומען און וועגן איך האב אים פארבארגט ווייל דו האסט דיך אונטערגענומען ביסטו שולדיג געלט. אבער דא, איך האב גע save ט א מענטש'ס לעבן, וואס איך, מיך איז א חילוק יא צאל נישט צאל, איך קען דיך נישט, איך ווייס נישט ווער דו ביסט אפילו, איז אויב אזוי איז ער נישט, האט ער זיך קיינמאל נישט אונטערגענומען, איז איז אלא איזהו ערב שחייב, וועלכע ערב איז יא חייב, הלוהו ואני נותן לך, פארבארג אים איך האב דיך געגעבן חייב שכן אומנותו ללוהו, די דא דאס איז די חיוב פון א ערב, אמר רבי ישמעאל הרוצה שיחכם יעסוק בדיני ממונות. שאין לך מקצוע בתורה יותר מהם, אז איינער וואס וויל קלוג ווערן זאל ער עוסק זיין אין דיני ממונות, און און איינער וואס וויל קלוג ווערן אין תורה, איינער וויל קלוג ווערן פארשטייט זיך סתם אזוי, איז והן כמעין הנביאה, ורוצה שיעסוק בדיני ממונות ישמש את שמעון בן ננס, און איינער וואס. וויל excel ן אין דיני ממונות זאל משמש זיין שמעון בן אנס ווייל ער האט עס ארויס. אונזער בעל תפילה נאכנישט דא לאמיר גיין. אמר עולא, דבר תורה, אחד מלוה בשטר ואחד מלוה על פה גובה מנכסים משועבדים. Again, דאס וואס אונז האבן פריער געשמועסט איז די זאך איז אזוי, ווען ראובן, ווען איינער בארגט, ווען anyone בארגט פון א צווייטן געלט, האבן אונז געזען אז וואס געשעט איז אז ס'גייט ארויף א שעבוד אויף אלע assets פון די לוה. יעצט ס'דא צוויי וועגן עס אנצוקוקן. ס'דא, מ'קען עס אנקוקן אז דאס, די שעבוד, שעבודה, איז א דין דאורייתא, אדער קען מען עס אנקוקן אז שעבוד איז א דין דרבנן. וואס איז די נפקא מינה? די נפקא מינה וועט מען שוין זען. אבער אויב איך זאג שעבודה דאורייתא, וואס געשעט איז אז די רגע וואס איך בארג געלט, איז אלע משועבדים ווערן דא משועבד פאר מיך מן התורה, און אויב אזוי מ'איז גובה מן היורשים, מ'איז גובה מן הלקוחות, ווייל מן התורה איז דיינע assets דא א lien אויף מיך, אפילו אן א שטר, ווייל מיט דעם וואס דו האסט מיך געבארגט געלט איז דא א איז אפילו אן א שטר, מלוה על פה איז אויך גובה מן היורשים גובה מן הלקוחות ווייל שעבודה דאורייתא. אויב איך האלט שעבודה איז לאו דאורייתא, איז מן התורה אפילו א מלוה בשטר איז אויך נישט דא קיין lien. Right דאס איז די extreme מחלוקת אויף ביידע זייטן. אמר עולא, דבר תורה מלוה, אחד מלוה בשטר ואחד מלוה על פה, גובה מנכסים משועבדים. איי פארוואס שטייט אין אונזער משנה, מאי טעמא, שעבודה דאורייתא. ולמאי טעמא אמרו מלוה על פה אינו גובה אלא מנכסים מבני חורין, פארוואס שטייט אין אונזער משנה אז מלוה על פה איז נישט גובה פון משועבדים, נאר פון בני חורין, משום פסידא דלקוחות. ווייל איך האב, ווייל א מלוה על פה ווייסט קיינער נישט אז דא א lien, ס'קומט נישט ארויף אויף א title search, און ממילא איז דו האסט קיין שום וועג פון וויסן, איינער געבארגט פון איינעם געלט אין א קעלער, ווי זאלסטו וויסן, און ממילא די עקאנעמי איז אויס, קיינער גייט נישט וועלן קויפן קיין קרקעות, ווייל אפשר האסטו געבארגט פון איינעם געלט און האסט קיין שום וועג פון וויסן, און נאכדעם אין צוויי יאר גייט יענער קומען אוועקנעמען די הויז, איז איך קויף נישט קיין הויז. איז דאס בעצם גייט אונטערברענגען די עקאנעמי. אויב א מלוה על פה קען מען אוועקנעמען מן הלקוחות איז איז מה ש וואס איז די עצה פאר דעם? אז נאר א מלוה בשטר, וואס א מלוה בשטר איז א דין תורה, אבער א מלוה בשטר נישט דא קיין פסידא דלקוחות, ווייל ס'דא עדים, ס'דא א סופר, ס'דא ס'דא א א דאס, it comes up on a title search, און וועגן דעם איז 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 עט בלייבן די דין תורה פון שעבוד. לאמיר פשוט זען די אנדערע זייט, מ'דארף סטאפן. זאג מיר אי הכי מלוה בשטר נמי, זאג מיר התם אינהו אינהו איני ניני דארפסטו דען אויף שיין? דו האסט געקויפט א פעלד און דו האסט נישט געמאכט קיין title search און א מלוה בשטר would have come up, איז דאס איז דיין fault. רבה אמר פארקערט, דבר תורה אחד מלוה בשטר ואחד מלוה בעל פה אינו גובה מנכסים מבני חורין, ווייל ווען איך בארג פון איינעם געלט איז גארנישט געשען, ס'איז גארנישט משעבד געווען, מאי טעמא שעבודה לאו דאורייתא? איי מה טעם אמרו מלוה בשטר גובה מנכסים משועבדים? ס'איז א תקנה דרבנן כדי שלא תלין דלת בפני לווים. די רבנים האבן געמאכט א תקנה ביי א מלוה בשטר אז קיינער גייט דיך נישט נאכמאל, פארוואס זאל איך דיר פארבארגן געלט? דאס דו גייסט דיך נישט צאלן, איז חזל האבן מתקן געווען אז א מלוה בשטר האבן חזל געזאגט אז מען לייגט ארויף א lien א אוטומעטיק א שעבוד אויף יעדעם אויף די נכסים, זאג מיר אויב אזוי אי הכי מלוה על פה נמי, זאג מיר אן קולא דאית ליה, ס'נישט דא קיין קול, אויב ס'נישט דא קיין קול ממילא ממילא איז קען מען איז נישט איז נישט קיין קען מען נישט מאכן אזא תקנה. זאגט די גמרא מי אמר רבה הכי אז שעבודא לאו דאורייתא, והאמר רבה גובה קרקע יש לו גובה מעות אין לו, אז רבה זאגט אז א בכור וואס נעמט פי שניים קרקע, I'm sorry, אויב די יתומים זענען גובה קרקע אין א חוב וואס איינער איז געווען שולדיג פאר די טאטע, די בכור נעמט פי שניים אין די קרקע, ווייל ס'איז כאילו די טאטע האט גע own ט די קרקע און איך זאג נישט אז די קרקע איז ראוי. זאגט די גמרא, און די ווי ווי קען איך דאס זאגן? דאס קענסטו נאר זאגן די האלטסט שעבודא דאורייתא, ווייל דו קענסט נאר זאגן שעבודא דאורייתא ווען איך האב יעצט גובה געווען א קרקע, און איך וויל זאגן אז למפרע די טאטע האט גע own ט די קרקע, דאס קענסטו נאר זאגן אויב די טאטע האט געהאט מדאורייתא א lien אויף די קרקע, אויב נישט איז ווי קענסטו דאס זאגן? וכי תימא איפוך דרבה לעילא ולעילא אבער דאס קענסטו נישט זאגן והאמר עולא דבר תורה בעל חוב דינו בזיבורית אז ס'איז דבר תורה אז יא מנהג בעל חוב דינו בזיבורית אויב דו האלטסט אז שעבודא לאו דאורייתא נישט דבר תורה נישט גארנישט איז א דין דרבנן זאגט די גמרא רבה טעמא דבני רבא וליה לא סבירא ליה. רבה וואס זאגט אז א בכור קען נעמען פי שניים ווען די יתומים זענען גובה א קרקע בחוב אביהם און ס'הייסט נישט ראוי ווייל ס'כאילו די טאטע האט גע own ט די קרקע, דאס איז ער האלט נישט אזוי, ער האלט שעבודא לאו דאורייתא, נארמאל שעבודא לאו דאורייתא קען די בכור נישט נעמען פון דעם ווייל די טאטע האט גארנישט גע own ט און ס'איז ראוי across the board, נאר ער זאגט אויב דו גייסט האלטן שעבודא דאורייתא דעמאלטס גובה קרקע יש לו. פיין. זאל ער שוין. סיי ווי נישט. פיין.